Ҳаҭыр ашәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит, иҳаҩсыз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны даҽазныкгьы ишәгәалаҳаршәоит. Амҩақәа, ацҳақәа, аӡымҩангагақәа аинвестпрограммала иазыԥхьагәаҭоу аусурақәа ртәы Ҭемыр Агрба иҿцәажәараҿы. Ареспубликатә ҳәынҭқарратә усбарҭа «Аԥсны Медиа» иахәҭаку аинформациатә маҵзурақәа русура аиҿкаашьа иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. Даҽаџьара ииашәымган, шәҳазҿлымҳаз еснагь. Ҳазҭоу амчыбжь еиуеиԥшмызт хҭысла. Урыстәыла аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ Александр Новак зхадараҿы дыҟаз аделегациа Аԥсныҟа иаҭааит. Ауааԥсыра мҩанызго адәыӷба «Ласточка» аныҟәара иалагеит. Ахҭыс хадақәа рыхҳәаа ааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит. Рашәарамза 8 рзы Шәачатәи Гаграҟа аныҟәара иалагеит жәларбжьаратәи афымца дәыӷба «Ласточка». Афымца дәыӷба «Ласточка» Шәачантәи Гаграҟа иаалоит есымша. Иаанҿасуеит Мацеста, Хоста, Адлер, Имереттәи акурорт, аплатформа Гагрыԥшь, иара убасгьы аплатформа Бааҭаҿы. Рашәарамза 9 рзы Урыстәыла аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ Александр Новак зхадараҿы дыҟоу аделегациа ҳтәыла иаҭааит, Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿасацәа ирԥылеит аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Лузган, иара убас Гагра араион ахада Иури Ҳагәышь. Урыстәылатәи аделегациа амш иалагӡаны ирҭааит еиуеиԥшым обиектқәа. Александр Новак аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылаз Гагратәи аколоннадеи амшын аԥшаҳәеи гәеиҭеит. Аделегациа ҭааит иара убас апансионатқәа Реидца, акурорт Пицундеи аԥхьан-аԥхьа Андреи ихьӡ зху ауахәамеи. Александр Новак Пицунда даҭаан ибеит идыргыларан иҟоу асасааирҭа «Москва Резорт». Иара аргылара иақәхарџьхоит 31 миллиард мааҭ, аартра азгәаҭоуп 2026 шықәса рзы. Уажәазы апроект 350 миллион мааҭ ахархәара амоуп. Араҟа 2007 рҟынӡа ауааԥсыра аусурҭатә ҭыԥла еиқәыршәахоит. Ари адгьыл ҵакыраҿ иҟалоит апартаментқәагьы. Иазгәаҭатәуп раԥхьаӡа иргыланы архитектуратә проект шышьҭыхыз аӡиеи Пицундатәи аԥсаҵлақәеи реиқәырхара азԥхьагәаҭаны. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза иаҭааит Урыстәылатәи аделегациа. Аҭыԥан ирԥылеит Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиеи ареспубликатә унитартә наплык жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза адиректор Виачеслав Ешбеи. Асасцәа ирыцын Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Узган. Александр Новак изеиҭарҳәеит аҳаиртә баӷәаза аҭоурых, иахьатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Виачеслав Ешба иҳәеит абаӷәаза аиҭашьақәыргылара аус аҟны Урыстәыла ацхыраара ишазыԥшу, анаҩс аҳаиртә баӷәазаҿы ҳаирпланқәа ртәарҭа, рышьҭыԥраарҭа аҭыԥ зеиԥшраз гәарҭеит. Ашьыбжьышьҭахь Александр Новак Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит Урыстәыла аиҳабыра рхаҭарнак иаара акрызҵазкуа азҵаатәқәа рыӡбара аус арццакып ҳәа агәыӷра шимоу. Бзиала уаабеит, ҳаҭыр зқәу Александр Валентин-иԥа. Добро пожаловать в Абхазию. Я очень рад тому, что вы сегодня приехали к нам, руководство Абхазии, наши граждане связывают с вашим приездом большие надежды, потому как мы с вами уже некоторое время обсуждаем существенные вопросы. Уверен в том, что ваш приезд придаст дополнительный импульс для решения вопросов, которые находятся в нашем с вами совместном ведении. Абхазия стратегический партнёр и во внешнеполитической деятельности, и с точки зрения взаимоотношений, развития торгово-экономического сотрудничества. У нас исторические взаимоотношения добрые и связи, и сегодня они активно развиваются. Абхазия увеличивает рост своей экономики, валового внутреннего продукта, в том числе Россия содействует и финансово для того, чтобы реализовать инфраструктурные проекты, обеспечить стабильность финансовую. У нас растёт торгово-экономический оборот, по прошлому году он вырос на 73%. И я считаю, что это не предел, потому что есть большой потенциал в самых различных отраслях. И, конечно, в первую очередь это туризм, это те новые проекты, которые могут быть инвестиционно реализованы для привлечения сюда туристов. Это восстановление работы аэропорта для того, чтобы обеспечить туристический поток. Безусловно, это и социальная сфера, которая активно развивается, и нужно её и дальше обеспечивать для улучшения жизни людей, для того, чтобы и развивать отношения, которые и так на высоком уровне между нашими народами. И сегодняшний приезд нашей делегации направлен на эти цели. Настроение у нас неплохое, рабочее. Конечно же, мы заинтересованы, кровно заинтересованы в том, чтобы те проекты, которые мы с вами обсуждаем, они перешли в стадию, практическую плоскость. Часть мы уже сделали, часть впереди. Ахәашара шәарамза 9 рзы Аҟәа аҳабла ҿыц аҟны иҟоу аамҭалатәи агәам еизкырҭа амца акит. Аҭагылазаашьа ҷыда аминистрра аусзуҩцәа ақалақь ахадара аусбарҭақәа рыцырхырааны ашамҭазы амца ырцәан. Акәша-мыкәша инхо ауааԥсыра агәам еизкырҭа акыр изыргәамҵуа акы акәны иҟоуп. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иажәақәа рыла, ари аҭыԥ аҟынтәи иаарласны иқәгахоит иара. Ари абас хәба-фба шықәса ҵуеит, убраҵәҟьа акаԥсара иалагеижьҭеи, Маиактәи абамсама акаԥсарҭа анадырк ашьҭахь убраҵәҟьа иалагеит, убраҵәҟьа нас убраантәи ишьҭыхны Гал ианаадырт, Гал агара иалагеит агәамсам. Ари нас азҿлымҳара дуӡӡа иҭоит ақалақь ахада Беслан Федор-иԥа Ешба. Ҳара ақалақь аҿы аусура ҳалагеижьҭеи, имаҷымкәа агәамсам ықәган Гал агара ҳаҿуп. Уи уаҵәҟьа иаахәан амашьына дуқәа агәамсам ныҟәызго. Уажәы уҩнеины уахәаԥшыргьы убартә иҟоуп, анкьа иаҟаз агәами уажәи акырӡа имаҷны агәам аанханы иҟоуп, уажәы абжеиҳарагь узҳәаӡом уи, аха абжа аҟара агәамсам ықәаҳгахьеит. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳаблаҿ убраҵәҟьа амусор ахьеизырго аҭыԥқәа аҟаҵара иаҿуп, иаарласны убри иалгаран иҟоуп, ҳара ишаҳдыруа ала ииуль азын, убри ианалга, агәамсам еизаҳго ара акы икамыжьӡакәа убрахь агара иалагоит, аҳабла ҿыц аҿы ишьҭоу агәамсамгьы, убырҭгьы ирласны наҟ иқәаҳгоит, нас ицқьаӡа иԥашәӡа иҟалоит, нас уажә иҟалаз агәамсам, ари агәамсам ҳара ҳгәаанагарала ахала амца амкӡеит, ахала амца акышьа амаӡамызт, избанзар, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы хыџьара амца акит зныкала. Ари нас ҳара убри агәаанагара ҳамоуп, аӡәы амца ацреиҵеит ҳәа. Ари амца ацраҵаны уи азҵаара ус улавасны аӡбара ауазҭгьы уажәраанӡагьы ирыӡбон, уи аҩыза аҟаҵара ҟалаӡом. Уи нас ҳара ҳгәаанагароуп, аҩныҵҟатәи аусқәа аусура иаҿуп. Аҵыхәтәаны ишьақәдыргылап ҳәа ҳгәы иаанагоит, убри аҟазҵаз, амца ацразҵаз, ари аҩыза аус аҟаҵара ҟалаӡом, аҳабла ҿыц аҿы ауаа рацәаны инхоит, алҩа ицо ауаҩы иԥырхагахоит, нас ари азҵаара аӡбара аус иауӡом. Нас иаарласны иаҳбап, уа акамерақәа ықәгылоуп, акамерақәа ирыхәаԥшуеит. Абри аҩыза ацәгьаура аӡәыр иҟаиҵазар, уа иднарбоит, иаарласны алҵшәа ҟалап ҳәа ус ҳгәы иаанагоит, иара агәамсам ахькажьугьы, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, иаарласны убригьы убраантә иқәганы иҟалоит. Амҩақәа, ацҳақәа, аӡымҩангагақәа, иарбан усурақәа изҿу иазԥхьагәаҭоу Аԥсны 2024 шықәсазы аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба иҳаилиркааит. Реализуются такие крупные проекты, как реконструкция подстанции Бзыбь, идёт к завершению. Приступили к реализации нового проекта, это реконструкция ПС Алахадзе, увеличиваем мощность подстанции с 20 мегаватт до 80 мегаватт. И реализуется капитальный ремонт освещения республиканской автодороги Псоу-Сухум, а также строительство новой линии освещения автомобильной дороги Сухум-Очамчира. Значит, приступаем к капитальному ремонту дорог в Гулрыпшском районе, в Ткварчальском районе, в Гудаутском районе. Завершается проектирование республиканской детской больницы. Завершается строительство мусорного полигона, работы практически завершены. И в рамках новой программы приобретаем очистные сооружения для полигона ТБО, и я думаю, что 2-2,5 месяца полигон будет уже сдан в эксплуатацию. Это все основные параметры. У нас новая программа состоит из 55 объектов, там около 35 дорог, все остальные объекты инженерной инфраструктуры, остальное, и один объект, это детская республиканская больница. Также приступаем к капитальному ремонту двух дорог в городе Сухум, это улица Воронова и улица Когониа. Сейчас буквально на новой неделе подрядные организации приступят к замене всех коммуникаций на данных улицах. Предусмотрены коммуникации, водопровод, ливневая канализация, тротуары, бордюры, благоустройство. То есть улица Воронова к концу 23-го года будет полностью благоустроена от улицы Лакоба до набережной. А улица Когониа, это у нас переходящий объект, 24-й год, работы там будут завершены в 24-м году. В рамках реализации проекта по реконструкции ПС Алахадзе могу сказать, что все инвестиционные проекты, которые сейчас запланированы в данном районе, смогут получить технические условия на подключение к электрическим сетям, потому что появляется дополнительно порядка 60 мегаватт свободной мощности на данной подстанции. Ну и капитальный ремонт дорог, благоустройство города. Всё это сказывается на уровне жизни населения, безусловно. Аҳәынҭқарратә массатә информациатә хархәагақәа раалыҵ аԥсышәала ицәажәо иалагеит. Ареспубликатә ҳәынҭқарратә усбарҭа Аԥсны Медиа иахәҭаку аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс аҿы ҳхатәы бызшәала ажәабжьқәа еиҳа-еиҳа ирацәахоит. Аԥсуа хархәаҩ дадзыԥхьало акы акәны иҟоуп агазеҭ Аԥсны асаит аусура, аматериалқәа аиҿкаашьа. Макьаназы иагу шыҟоугьы аҿиара амҩа ианылеит уҳәар ҟалоит. Аԥсны Медиа аԥшьгара ҿыцқәа ртәы уажәааигәа исасны ирҭаз Сима Аргәынԥҳа ланҵамҭаҿы. Асоциалтә ҳақәа рҿы ахархәара змоу аԥсуа информациатә сегмент анаауыртуа, шамахамзар, аԥсышәала аматериалқәа уԥылом. Ҳхатәы бызшәала аинформациа зырхио агентрақәа маҷуп. Урҭгьы еиҳа аԥыжәара арҭоит аурыс бызшәа. Ус шакәугьы, угәы шьҭызхуа афакторхеит Аԥсны Медиа иаҵанакуа аинформациатә маҵзурақәа рматериалқәа ԥсышәала ацәажәара иахьалагаз, насгьы иҿыцу атехнологиала иахьцәырго ахатә стиль ахьышьҭнахыз. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсныпресс асаит хадаҿы еиԥш ирымоу ателеграм-канал аҿгьы иуԥылоит аԥсышәала иҩу аматериалқәа. Аҭыжьҩы редактор Аслан Занҭариа иажәақәа рыла, аԥыжәара рымоуп ихадоу актуалра змоу атемақәа. Арцагыларала, иара ихаҭа идыруеит, нас иаҳзеиҭазго акыр шықәса аус ҳациуеит, аматериал ишааиуа ишьҭагылан акәым, аха ишеиҭеиго, аха абри арццакыра иаҳа изҭаху иаҳҳәап, џьара аӡәы иқәшәоу апарламент аҿы акы ҟазҵо иаҳҳәап, жәлар убас иналкаан акцентқәа ықәыргыланы, иаҳҳәап, ақәӷәӷәарақәа ҟаҵаны, убас ауп ишеиҭеиго. Иаҳҳәап, жәабжьк ҟалазар, ма хҭыск хәыҷык ачҳара хәыҷык иаанаҳкылар ҳалшозар, ну, сааҭк иналагӡаны, абри актуалра цәымӡуазар, иаанылкылоит, нас еиҭалгоит. Аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс аштат шьақәдыргылоит 12-ҩык аусзуҩцәа, урҭ рахьтә хәҩык акорреспондентцәа. Еилкаауп амш иалагӡаны аинформациа маҷымкәа аус адуланы ишкьыԥхьтәу. Ара арццакра акраҵанакуеит. Ажәабжь актуалра цәыӡаанӡа аԥхьаҩ ибароуп. Аҭыжьҩы редактор илаԥш ахимгакәа аларҵәара залыршахом. Абри акорреспондентцәа еизырго аматериал ианыркьыԥхьлак, аредактура ианахыслак ашьҭахь, иаанхо нас хәыҷык абри гхақәак амазар, грамматика мацара аганахьала иаҳҳәап. Ҿарҵәик папка абас улаԥш иҵамшәо акы анагӡара, убри сырҽеиуеит, егьи аганахьала иаҳҳәап. Нас уи иара иазку ауаҩы дамоуп, хымԥада, аха абри аҵыхәақәа рыцқьара, ус иаҳҳәап, ус абри исыдуп, нас уи адагьы иаҳҳәап, абри иҳамоу асаит ахь ма ателеграм-канал ахь аиагара, Facebook адаҟьақәа ракәу, даҽаџьара рҭагалара, аинтернет ахь ианцәыраҳго, улаԥш зыргәырӷьаша асахьа аҳҭартә еиԥш абас ирԥшӡаны, ахыцқәа ирҭакны акәу, ацитатақәа кналкаан ракәу, нас абри аԥхьаҩцәа ишашьцылахьоу асахьа аҭара, уаҩы иахьимбо абра ҳтәаны ҳауп иназыгӡо. Ауаажәлар-аполитикатә газеҭ «Аԥсны» ҳтәыла ижәытәӡатәиу апериодикатә ҭыжьымҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Аԥсны Медиа анаԥырҵа, раԥхьаӡатәи ӡбамҭан уи асаит аҟаҵара. Аха уи иаанагаӡом ақьаад газеҭ ҟалом ҳәа. Ҳара уажәы знапаҵаҟа ҳаҟоу Аԥсны Медиа иабзоураны асаит ҳауеит. Иахьа зегь уи иҭаԥшуеит. Агазеҭ аанкылан иаԥхьо иахьа уи имаҷыҩхеит, аӡәык, ҩыџьак, абиԥара аиҳабыра иаҵанакуа ракәымзар. Иҳамоу аԥсуа бызшәа згәы азыбылуа, згазеҭ згәы азыбылуа, хымԥада, убри ала иааӡо, иааӡо ҳәа ахьӡми, нас, убри изҭаху, ԥсышәала даԥхьарц зҭаху, хымԥада, алшара имоуп. Уеизгьы-уеизгьы ҳара агазеҭ атәыла ҳарбгоит ҳәа сҳәом, аха иҟаҳҵо ахәыҷы, иҟаҳҵо ахәыҷы, ҳамч зықәхо ахәыҷы уахь иҭалоуп. Агазеҭ аредактор хада инапынҵақәа назыгӡо Борис Қаџьаа игәалаиршәоит аамҭақәа агазеҭ иамыԥхьаӡакәа инышьҭамлоз. Усҟан арадиои ақьыԥхьи рҟынтәи акәын аинформациа ахьроуаз, ианбаҭыҵуеи ҳәа иазыԥшын. Иахьатәи атехнологиақәа, аинформациатә хархәагақәа усҟан зынӡаск ианыҟаӡамыз, агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» ҳәа ҭыҵуан, цәгьала аԥхьаҩцәеи иареи еимадан. Усҟан асовет аамҭамзи, апартиа ҳәынҭқарра иахагылан, еибаркны иаман, сара уи саҿынҵәаауеит ҳәа акәӡам исҳәарц исҭаху, аха убас еиҿкааны иҟан, ргазеҭ даара иахаҵгылон, рылаԥш ахын. Ахәылбыҽха ҩнаҭацыԥхьаӡа игәашәыз ихшьын. Убри ала информациа иоуан. Аха аамҭа аҽаԥсахит, иахьа ауаа реиҳараҩык рхы иадырхәоит еиуеиԥшым агаджетқәа. Убри инамаданы, аинтернет ахархәарала аредакциа аматериалқәа аԥхьаҩцәа рҟынӡа анагара агазеҭ еиқәзырхо афактор хадақәа ируакуп. Иара асаит шьақәыргылеижьҭеи, иара убра амаругақәа амоуп, иаҳҳәап, аматериал анҭыҵлак, шаҟаҩык ахәаԥшыз, шаҟаҩык, нас, ицәырыргаз, дара рахь ииаргаз ала, хымԥада иуҳәар улшоит аинтерес шамоу, ауаа шашьҭоу, ишырҭаху, агазеҭ мацара акәым, аха агазеҭ азхәогьы хымԥада усҟан иазхәаз иахьагьы иаихәалоит, аха иаҳҳәап, издыруеит, ишәасҳәаргьы сылшоит, аҿар шаднагало, акьыԥхьра аганахьала акәу, аԥхьара аганахьала акәу, уи ала уҳәозар, аинтернет аӡыргара маругақәа агазеҭ иацхрааит. Агазеҭ «Аԥсны» ианыԥшроуп атәылаҿы имҩаԥысуа ауаажәларратә, аекономикатә, аполитикатә хҭысқәа. Аамҭа иацнеилароуп агәарбжьара ибжьамхартә еиԥш. Уажәазы мчыбжьык ахь знык ауп рматериалқәа акьыԥхь анырбо, иара асаит аҿгьы ианцәырҵуа. Аредактор хада иажәақәа рыла, дара рхырхарҭа ус ишьақәгылоуп, аинформациатә маҵзурақәа ирацлабӡом. Архив аҭоурых азныжьра еиҳа ихадараны ирыԥхьаӡоит. Ишәасҳәарц исҭаху, ҳара аинформациа ҿыц ишԥхо ҳәа ирҳәо аинформациа ҳара аԥхьаҩ иҟынӡа нагашьа ҳамаӡам. Ҳара ари агазеҭ ҭоурыхуп, агазеҭ архивуп. Абри иҟоуп ахҭысқәа, ҳара абри аҽны ианҵатәоу ҳа ҳзанҵаӡом, аха убригьы еиқәырхатәуп аҭоурых азы. Ҳара ҳгазеҭ мчыбжьык ахьы зны ԥшь-даҟьак ҳҭыҵуеит, зны ф-даҟьак ҳҭыҵуеит. Абра иану аматериалқәа зегь тематикала еихшаны асаит аҿы аҭоурых иазкума, нас аполитика иазкума, ақыҭанхамҩа иазкума, зегь еихшаны уахь иҭазҵо аҷкәын дыҟоуп, уахь еиҵахара ҳамаӡам. Иаҳа аԥхьаҩцәа аднаԥхьалома? Хымԥада. Ареспубликатә ҳәынҭқарратә усбарҭа «Аԥсны Медиа» еиднакылоит агазеҭқәа «Аԥсны», «Республика Абхазиа», иара убас аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс». Русураҿы рхы иадырхәо азнеишьа ҿыцқәа, алҵшәақәа иаарышьҭуа ахархәаҩцәа ирбарҭоуп. Ҳтәылаҿы аҳәынҭқарратә бызшәала ажәабжьқәа рацәахароуп. «Аԥсны Медиаҿы» иҟалаз аиҭакрақәа убоит, ҳаамҭазтәи алшарақәа рхы иархәаны, иҟалап, даҽа ҽаԥарак иԥазаргьы. Сима Аргәынԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. 62 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, агәымшәаразы амедал занашьоу Гәагә Аиба. Аҟәатәи арҵаҩцәа рыҩнаҟны имҩаԥган аграждантә панихида. Иҩызцәа, иҭынхацәа ицеибашьуаз аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргарц уахь имҩахыҵит. Гәагәа Аиба зегьы деицырдыруан Ну ҳәа, ус хьыӡшьарас иман данхәыҷы аахыс. Аԥшра, асахьа, аҭеиҭыԥш, абаҩхатәра, аҟыбаҩ, асценазы иаҭахыз аҟазшьақәа зегьы илан. Урҭ гәаҭаны аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратәи акәашаратәи ансамбль ахь днеигеит Вили Чақмач-иԥа. Усҟан аколлектив напхгара азиуан жәлар артист Уасил Царгәыш. Гәагәа Аиба асцена бзиа ибон, инаалон, иагьырлашон ҳәа игәалаиршәоит акыр шықәса аус ицызуаз Аԥсны жәлар артист Леонид Какачиа. Цәгьалаҵәҟьа иқәҿион ауаԥсаа рыкәашара, асеҭин кәашара рымҳәо, убри дшьацәхыртәны апалец ҟаиҵон. Алирика аганахь, лирический танцор уҳәар цәгьалаҵәҟьа, избанзар иԥшрала, исахьала иақәнагон. Иԥсуа маҭәа анишәиҵалак, дызусҭада абри аҷкәын асценаҿы иаақәлаз ҳәа ажәлар зегьы иџьаршьон. Ну дызлаз ансамбль ԥасатәи Асовет Еидгыла иакәшахьан, аԥсуа жәлар рҟазара аӡыргара рылшеит адунеи атәылақәа жәпакы рҿгьы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага, дара Бырзентәыла агастрольқәа рыманы иқәгылон, аха иаразнак арахь идәықәлеит рџьынџь ахьчаразы. Аԥсныҟа раара ус имариамхеит, акыр аџьабаа рыхганы, ирулакгьы рыԥсадгьыл ахь ахынҳәра рылшеит. Ну иҽаниҵеит Ринат Карчаа ибаталион. Аибашьра ианалага ансамбль Грециа иҟан. Грециантәи ҳгьежьны ҳанаа, 12-к аҷкәынцәа кадрла Пицунда ҳаӡхыҵит. Убри инаркны Аԥсны ахақәиҭра азыҳәан аџьабаа рацәаны ибеит, деибашьуан. Марттәи ажәылараан далахәын, Гагра, аԥхьаӡа Гагра аныргоз далахәын, дхәын. Ну Аиба дышхәызгьы, аҷкәын иҩыза Гена Амыџьба ҳәа далигеит. Иахьа абра иара, ну, иԥсы ҭынчхеит, аха абри иалигазгьы иахьа абра дыҟоуп. Аорден имоуп, «За отвагу» аорден имоуп. Арҭ агәыԥ иҟаз аҷкәынцәа зегьы усҟан иҿарымзи, ҳәа зыҟаҵаз ҷкәынцәа. Арҭ рџьабаа даараӡа иӷәӷәоуп. Марттәи ажәылараан иҟарҵаз рацәоуп, избан акәзар, иаҳа иазыҟаҵан, ишԥарҳәо, физически. Убри аҟынтә ахәрагьы иауит иара уа иалигаз, Гена Амыџьба ҳәа дыҟоуп, иҳацеибашьуаз, уи дхәын иӷәӷәаны, уи дыригеит, иҟәаҟәа дықәҵан дааигеит, аӡы дырганы. Усҟан даара иҭагылазаашьа маншәалаӡамызт, аха абарҭ зегьы ихигеит иара. Ну Аиба аибашьра ашьҭахьгьы аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратәи акәашаратәи ансамбль аҿы иусура наигӡон. Атәанчара дцеит 2014 шықәса рзы. Иԥсҭазаара аиҳарак асцена иазкын. Ну иаалырҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Иҩызцәа зегьы убрахь, иаб дыԥсхьеит, иашьа аибашьраҿ дҭахеит, дцеит, иара уажәы дҳацәцеит. Иҩызцәа аибашьра зегьы ицыз зегьы иахьа абра аҵыхәтәантәи амҩа дықәаҳҵоит. Гәагәа Аиба анышә дамардоит рашәарамза 12 рзы Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭан. Сима Аргәынԥҳа, Михаил Братухин, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь азы ахҭыс хадақәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.